Iolo Williams, dwi yn naturiaethwr a digwydd bod i cwmpo mewn I fyd teledu a radio. Dewi Williams, hoffi chwaraeon a jyst asadru gwylio teledu a jyst unrhyw beth. Dwi jyst I gorffen aroliadau tygau fi, so mae gen I gwylio tua 10 wythnos. So jyst asadru gwneud chydig o gerdded I practisio. Hwn di'r amser prysur I fi, Gwanwyn ar haf, felly mae'n flat out pob 5 wythnos o dwi'n adre lot ar un o bryd. A mae hynna'n golygu dwi'n wedi cael amser I ymarfer yn iawn, ond dwi'n cyrraedd lot efo'r gwaith, dwi'n rhedeg pan a llai ar bits and bobs, felly mae'n amser prysur iawn yma. Nes I wneud o fel profiad gwaith blwyddyn diwetha, o'n i'n helpu efo'r dŵr a cerdded ychydig. O'n i'n methu wneud 2012 pan wnaethon nhw gyntaf, nath Rhys Meirion a Gerard Pennant ofyn I fi, ac o'n i'n methu wneud o achos o'n I ffwrdd. A mae fi'n gaddo iddyn nhw reit allan wneud eleni, ond mi'n air cwbl lot efo chi yn 2013, sef llynau. A nes I fwynhau'r profiad yn fawr iawn, gaethon ni dywydd bendigedig, oedd hi'n damboeth a bod yn onest, a dwi'n mwynhau tywydd poeth. Ac mae Eryl yn ffonio fi tuag at diwedd llynedd a dweud, gwranda, da ni'n mynd o Mae Colwyn I Gaerdydd, wyt ti eisiau dod? Mi'n dweud, ie, gret, achos criw bendigedig a criw clos o gynnu ni, a mae bron pawb yn dod eto. Oedd llynedd yn anhygoel, pobl yn dod allan o'n un, mae yna taflu pres atyn ni. Cofio, o'na ddwy wahanol achos dwi'n meddwl, lle o'na hen fachan dod allan o'i di, dwi'n cofio dyffryn ar dydwyr rhywle, Robin McBride yn mynd draw, a mae rhoi campynt iddo fo. Falle'r enfod I byw ffwr hwnna am beth efnos, a union yr un peth yn Sir Gaerfyrddin. Yn ddynes a'i gŵr yn dod allan o'r tŷ, I bod yn eistedd lawr yn aros I ni ddod, a rhoi dros campynt I ni. A mae'n neud I rywun deimlo yn fychan iawn. Mae wirioneddol yn, mae'n brofiad a hanner, ac os a unrhyw un sy'n teimlo'n isel, bydden ni'n awgrymu bod nhw'n gwneud rhywbeth fel un ar gyfer elusen, achos mae'n rhoi y ffydd yn y dynol ryw yn ôl I chi'n sydd. Bod yn onest, os o ddim cystadleuaeth o gwbl, achos llynadd, ti'n bod, Rhys Meirion dweud pawb bod o wedi cyrra'r oll ffordd o ni yna. Dwi'n gwybod oedd o allan pan oedd y cameras allan, pan oedd y camera mynd mewn, oedd o'n mynd i'w trailer bach, cael make-up a cael fuss, caviar, champagne, felly no competition boys, byddwn ni'n hamro nhw, heb ddwywaith.